malupot yung puso. Patayin mo yung aircon namin. Ayun, no? Oh, baby out. 10, 14. Oh, talagang pulupot yung baby mo. Nilapot pa. Baby girl. Ayan, no? Tignan mo yung katawan niya. Ikan naktikwa, maning. Pantay lang nga dito. Kasi, saksyon. Paspasa. Saksyon. Grabe. Ito, yan unig dito nagalang tiset. Thank you, Lord. Ikaw lakihan baby mo, pero grabe. Thank you, Lord. Yan, baby nila. Hi, thank you, Lord.